Palien news de rongen VCCH patohwan interviewih weliepen Pohnpei COVID-19 Emergency Task Force, me iei Director Christina Elnei, Chief Noreen Oliver Diorio, oh Commissioner Peterson Sam, pwehn alehdi oaralap dahme wiawi ni June 11, 2022 en pahr 2022, me lelohng irail lapalap oh weliepen Pohnpei State Government arail irair sang arail tungoal saledek. Eri kitail pahn ketin karongepene dahme uhdahn wiawi. Mwohn atail pahn ketin nan prokram wet, ke konehng mehlel iang weliandi oh wia tungoal sakaradahn keipweni pohn erekson kahlap ako oh mwoalen wahu en Pohnpei ieu. Wahu lap pahn kupwuren Isonahnken ko, wauneki sapwellimar Likend, Nahnalek oh Nahnkeniei kan. Ah tungoal wahu tohrohr ong Kepina wehin Pohnpei, Keriau Kepina wehin Pohnpei, Speaker en Pohnpei State Legislature keisek, Soukohp en Lapalap, oh lapalap keidi koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk, government, oh pil ah tungoal wahu ong tohn wehi unsek. Iang oh kaselehlie maing ko. Iei sapwellimatail rongen rahnwet, oh e pid pwoulahn karongorong nanpwungen FSM oh Pohnpei COVID-19 Emergency Task Force. Lapalap oh weliepen Pohnpei State Government limmen patohwan alehdi kedepedep sang FSM National Government oh irail sang arail tungoal saledek ni June 16, 2022. Irail pwukat iei me iangahki Chief en Pohnpei State Primary Health Care, Noreen Oliver Diorio, me ni ansou wia chairperson en Pohnpei COVID-19 Emergency Task Force, de Pohnpei Task Force, oh private counsel me iei Law Office of Mostela Jack, me patohwan welian nan karongorong wet. Director en Treasury and Administration, Christina Elnei, me ni ansou wia Acting Governor en Pohnpei State, Director en Public Safety, Patrick Carl, me ni ansou wia Vice Chairman en Pohnpei Task Force, oh pil ni ansou wia Chairman en Repatriation Subcommittee, Commissioner en VCCH Radio Station, Peterson Sam, me ni ansou wia Chairman en Pohnpei Task Force Risk Communications and Community Engagement Committee, de RCCE Committee. Oh ni ansou wia emen member de tohn Repatriation Subcommittee. Oh iangahki Pohnpei State Public Information Officer, Patrick Petrus. Oh iei ohpis en Pohnpei State Attorney General, de AG, me patohwan welian irail pwukat ong nan karongorong wet. Ni July 14, 2022, men pahn kadeik Noreen Oliver Diorio patohwan kapidolong ah tungoal pekipek de motion ong mwoalen kopwung en FSM pwehn kapwaiada mahs kopwungpen kedepedep kan me uhwong, oh peki ehu karongorong en wiawi mwohn kopwung pwehn kadehde ma iei kedepedep pwukat mehlel de soh. A ni August 24, 2022, irail men pahn kadeik teikan, Christina Elnei, Patrick Carl, Peterson Sam, oh Patrick Petrus, uhd kapidolong arail tungoal pekipek en dismiss de kasohralahng kedepedep pwukat. Pwehki kahrepen motion de pekipek wet, mwoalen kopwung patohwan koasoanehdi me pahn patehng men pahn kadeik Diorio ah tungoal pekipek en karongorong en kadehde ma iei kedepedep pwukat mehlel de soh. Karongorong mwohn kopwung wia kisehn poahsoan en kosonned en wehin FSM, oh iei sohte irail kin saledek en mie erein ansou me irail men pahn kadeik kan ar patopato nan irail ren karongorong. Ihte e kainapwki seiloak ong maslikin Pohnpei me sohte mweimwei alahldi sang mwoalen kopwung. Ahpw aramas emen me selidi oh release on bail de kapidoi uran kopwung de petehkpene kedepedep kan me uhwong, uhdahn tungoalenki pwuhng en request de peki karongorong nan mwoalen kopwung. Oh soukohp pahn kamana oh koasoanehdi rahn me konehng. Eri pwehki men pahn kadeik Noreen Oliver Diorio ah tungoalenki pwuhng ong karongorong wet, A keieu karongorong koasoandi en wiawi ni August 17, 2022, ahpw pweida ni September 7, 2022, oh pepeusla ni October 27, 2022. Karongorong pil pwurehng wiawi ni January 16, January 18, February 13, ni March 2, oh final decision de pwunglahng karongorong patohda ni March 21, 2023. Kadipidip pwukat poahsoandahsang me sohte ehupene me mie nanpwungen weliepen Pohnpei State Government oh FSM National Government, oh dihp me uhwong irail mehn pahn kadip kan tepsang ni palingehnomdahn koasoandi wiepen doadoahk de apwalipen nan wasahn quarantine riau me patoh Pohnpei. Ansou me repatriation tepda apwalihdo irail akan me stranded de tengala likin Pohnpei, me anahnehr pwurodo. National Task Force oh Pohnpei Task Force ehukipene wiepen arail pahn kapwurehdo irail akan me tengala, mehlel me medical referral ko me ketikihla patohla likio ni mwomwen ni pwehn ale sawas oh anahnehr pwurodo. Eri, nin tapio e mwomwen takamwahu pwe ehupene mie. Dahme kin wiawi, Pohnpei Task Force kin kaunopada listin irail akan me kin kadarodo pekipek me de anahn en me re men, anahnehr pwurodo. Pekipek kan kin lel penehn wasa kei, lel national, lel mwomwen ni, lel wasa kei ahpw uhd kin wepenehn uwen kak koaros rehn chairman en task force ansouo, ahpw pahn kin kaunopada list ieu kak me 100 kadarodohng National Task Force. Ni Pohnpei Task Force e koapworopworki me uwen listo pahn apwaldo. Ahpw dahme kin wiawi, sang ni repatriation, keieun repatriation lel ni mwein keduwehn repatriation, list koaros me kin pekederdihla national, ma me 100 kin pekederdihla, mehte ehk re kin kapatahiong nan listo, luhwe ko re kin kesehsang nan listo. Eri met, Pohnpei Task Force kauwada ehu committee, Repatriation Committee, pwe ren kak ehuiong National Task Force oh report dohng Task Force, Pohnpei Task Force, wiepe kan de ire kan. Eri ehu wiepen Pohnpei Task Force en kak apwalih repatriation o, Pohnpei Task Force doula oh kaunopada dipwisou doadoahk ieu me koaros me men sapahl mwohdo pwurolongodo pahn apply online. Pwe application o pahn sewese streamline de koasoanehdi mwahu isinga kan me anahne pwurolongodo. Oh sang nan application o, e pahn kaunopada list ieu me pahn kak kadehdehda ia en emenemen passenger criteria. Eri based on criteria ko, me pil based on constitutional emergency order o, nin duwen eri wese, ih me committee o patikihong Pohnpei Task Force oh kin song koasoanehdi sang me patohdo. Lel ansou ieu me mie mehn Pohnpei kei me pil leledo Guam se ehukipenehr me irail pahn iang nan ehu repatriation o, irail leledo Guam. Lel Guam re ahpw diarada me ansou me re patohla consulate office o, irail ahpw patohwan irail me, ekei irail me re sohte iang nan list. Pwehki National Task Force pein pilasang nan list me Pohnpei State koasoanehdiero de ehukipenehro, isinga kan me re pahn kapatahiong nan neirail list o, me pahn uhdahn iang patohlong nan quarantine. Ni arail sohte tehk ia en emenemen irail nan list o, arail condition. Mie nan pwihn me sohte iang patohlong nan list o, me pwulopwulkihlongodo pwe re ahneki kepeisalehd de soumwahu cancer. Mie nanpwungarail. Mie nanpwungarail me pil kepeisalehdala de mehla nan wehin Guam pwehki National Task Force sohte pil irail daren iang mih nan final list me pahn kohkohdo. Diren mehn Pohnpei me tihpwokihla Arail anahnehr pwuralongodo, re tengala wasa kan, ahpw mehlel nan wehin Guam, a irail tohndoadoahk en national, ekei irail melahn seiloak sili, seiloak eila pwuralongodo. Irail pil kihkihdo ekei me pil sohte karuwaru ren pwuralongodo, a re ahpw mweidada irail akan me uhdahn tihwokihla pwehki mehlel soumwahu ren tengala Guam. Ni June 11 lel 12, 2022, irail passenger de aramas 701 me peidisang Guam oh ansouo wasahn quarantine riau me mie. Keieu iei Emergency Medical Unit, EMU, de China Star Hotel, oh pere 26 me patoh nan hotel wet. Keriau iei Medical Monitoring Area, MMA, de Misco Beach, oh iei pere 40 me patoh wasa kiset. Ansouo aramas riemen sang nan seiloakodo de repatriation en mwowe sang patpatohte nan MMA pwehki koasoi e kadierekehda me ira tungoalenki kepin salehd de soumwahu en COVID-19. Oh pahn kapidoi ni June 11 me iei rahn en repatriation en irail me 701 peidi. Pwehki aramas riemen me patpatohte nan MMA de Misco Beach, iei me elehda wasa kiset a saik kamwakelda oh sohte kak doadoahk. Met elehda koaros ar pokonpene oh ketipene nan EMU de China Star Hotel. Chairperson en Pohnpei Task Force patohwan kasalehda me rahn siluh mwo repatriation flight wet ah pahn mweseldahsang Guam, Pohnpei Task Force patohwan alehdi rong me aramas riemen e saikinte kak patohieng de kapidoi. Pwehki met, Pohnpei Task Force ansowohte patohwan kadarehng FSM COVID-19 Task Force de FSM Task Force pekipek en kapwandalahng repatriation trip en ni June 11 lel 12 ong ni June 15. Medical Advisory Committee o wiawihkihda doctor silimen sang nan atail imwen wia. Iei irail me wiahda decision me pekederdohng ei tungoal ohpis oh COVID-19 Task Force me kitail sohte pahn kak doadoahngki MMA. Ih kahrepen ahi wiahda kisin likou, ntingilahng Vice President ansouo oh USS Garland, FSM AG, me Medical Advisory Committee o wiahda arail assessment oh iet arail recommendation o. Therefore, se peki me kak kapwandala repatriation en aramas me pahn patohdo ni June 11. Aht recommendation de aht wia process dahme wiawi, uhdahn e kin kohsang rehn Medical Advisory Committee o. Se sohte kin pein wiahda decision pwehki kesempwal en atail apwapwalih aramas pwe kitail dehr spread soumwahu. Kisin likou me kasalehda me Medical Advisory Committee o sohte mweidehng task force en openda MMA. Ih tepin ansou me se song ehukihong FSM Task Force ren sawas oh kapwandala ma repatriation o de ma e kak mehte 78 me patohdo. Eri se sohte pein uhdahte wiahda decision ieu me se sohte men mweidehng repatriation en kohdo. Duwen me sansal sang FSM Information Services, FSM Task Force patohwan me request de pekipek en kapwandala wet patohlong pwandala pwehki ansouo irail passenger 701 ko ketin de patohwan kanekehla sapwellimarail de arail tungoal rahn en quarantine nan wehin Guam. Eri duwen me sansal nan case file kan me kaunopada sang mwoalen kopwung eleileh en FSM, nanpwungen irail passenger 701 o, me isiakan me peidailahng nan wasahn quarantine, a emen me iei president en FSM me quarantine ni pein ah tungoal ihmw de home quarantine. Pwehn kalipwa dahme sansalehr, perehte 26 me patoh nan EMU de China Star Hotel oh kakete apwalih uwen aramas 78. Luo koaros kommoal nan lobby o, oh nan imwen mwenge me patoh wasa kiset, oh dipwisou anahn koaros kaunopada. Dipwisou anahn pwukat mie iangahki mattress, suluhl, blankets, oh dipwisou anahn teikan, oh pil iangahki wasahn saledek de imwen kainen oh imwen duhdu ong koaros. Patohwanohte met, Pohnpei Task Force pil patohwan koasoanehdi me sang ni kaweid en toahkte kan en MAC de Medical Advisory Committee, nin duwen eh kaweid sang United States Center for Disease Control, CDC, rahn en quarantine nan Pohnpei pahn reireiki rahn isuh, pwehki quarantine nan Guam e kamalaula ong rahn siluh. Duwen me sansal sang ni kaweid en irail scientist de toahkte kan, rahn en quarantine pahn reireiki sohte mwotomwot sang rahn 10. Iei koasoandi oh kaweid wet me Pohnpei Task Force wie doadoahngki oh nannantihki Pohnpei en kak quarantine rahn isuh, pwehn pil kak kapatpatehng rahn siluh en quarantine nan wehin Guam oh wiahda rahn 10. Secretary en FSM Department of Health and Social Services Marco Samu patohwan sapeng ire wet nan ah tungoal kisin likou ong Pohnpei Task Force me koasoandi en quarantine rahn limau pahn tengetengete oh pil patohwan kaweidkin irail ren idawehn koasoandi wet. Ahpw Pohnpei Task Force doulahte oh idawehn koasoandi oh kaweid kan me sansal sang irail scientist, toahkte oh semen en kepin salehd wet. Ire wet wia kisehn kahrepen irail lapalap oh weliepen Pohnpei State Government kan ar irail kihsang arail tungoal saledek. E wia mehkot ieu me inenen kapahtou ong tohndoadoahk en Pohnpei State kan, arail nannantihong arail pwukoa, kaukaweid dahme konehng ong Pohnpei, a soangen kadipadip ko kohieng kiht likamw kiht aramas ekei me sohte uhdahn poahsoanki doadoahk en apwalih Pohnpei. Ong ni kosonned en Pohnpei, sohte kosonned en Pohnpei me se doula powe. A pein irail me re doula pohn dahme en Pohnpei State koasoandi. A uhdahn pali riau anahne en ehupene wasa me national en lel ie oh wasa me state en lel ie, kaidehkin ehu en doula pohn ehu. Nin duwen ei patohwan me I pahn dipada, I ahpw arrested. De I pahn dipada, I ahpw silidi. Dahme wiawiong kiht, re salih kiht mahs, re ahpw rapahki ia dipat. Eri e pahn sansal nan sang rehn irail akan me kadehde me irail koaros me wia nein FSM irail witness de sounkadehde, irail sohte emen irail complaini kiht. Sohte emen irail. Pein national government me welian irail complaini kiht. Ahpw complain ka wiawihda rahn ekei de wihk kei de sounpwong kei mwurin aht sendihro. Pil ong ni wiepen doadoahk en roporop en aramas emen ah pahn dipada de ira pahn kin anahne kapeidak me aramas kau. Eri re pwarala pil mwurin doadoahk nan kadipadip me kohieng kiht ko sang ni aht wia tohndoadoahk en Pohnpei State. A irail awih oh lel ansou me awahn doadoahk nek, ansou me aht awahn peneinei, a irail lella nin soutik, irail alehki kiht. Eri keieu mwo, ansou me se lella National Department of Justice, me ohpis en National Police mie, irail pahn pwehki irail wia kadipadip ong criminal case, irail peidekehng kiht. Oh pil mie emenemen aramas pwong en kin sohte kasalehda dahme, kin pahn kak kasalehdahte ansoun kopwung. Ma sohte ong pasapeng, a solahr mehkot me re pahn kak kapeidak de keinemwe rehmw, a re pahn kasaledekihukala. A dahme wiawiong kiht, pwehki aht exercise aht right en dehr koasoiahda mehkot pwe de uduwong kiht nan kopwung, a irail parong kiht di kiht me ekei iangahki luwen, ngehi emen luwen oh Mister Petrus, wisik longala nan parongen. Ansou me re kohdo arrest ieu, I pil kalelapak ma mie neirail warrant en arrest. Dene sohte pwehki criminal case ieu mwo, e sohte anahne. Soangen mwomwen wiepen doadoahk wo, e pil kapwuriamweiong, I pil medewe ma dah mie dihp se wiahda, e sohte wehwehki soangen kapwuriamwei soangen Imwen arrest me sohte warrant, warrant en arrest, a re kohdo ale aramas. Duwen me sansal sang mwoalen kopwung en FSM, 4,263 me uhwong irail pwukat, oh 4,000 pwukat ien mie iangahki 4,000 nempe ehu lel 24, patohwan me irail me pahn kadip kan kesepwungehla koasoandi en rahn en quarantine me kilkilen nan en President ah tungoal emergency regulation de kosonned me kamanamanlahsang President en FSM me quarantine pahn kin rahnte limau. Oh kosonned wet kamanamanlahr ni June 14, 2022, me iei rahn riau mwurin repatriation flight wet ah peidi Pohnpei. 4,000 wet kose me Pohnpei Task Force dihpwkihda met sang ni arail kapatahieng rahn riau pohn rahn limau. Mwoalen kopwung patohwan me Pohnpei Task Force sohte kak dihpwkihda kosonned wet pwehki re daur oh idawehn kaweid kan sang tohtohn kan nan Pohnpei Medical Advisory Committee de MAC, me iei tohtohn kei me kin kaweid Pohnpei Task Force ong apwalipen kepin salehd de soumwahu COVID-19. Kaweidpen kapatpatieng en rahn riau wet pil daur oh idawehn kaweid kan sang US Center for Disease Control de CDC. Mwoalen kopwung pil doula patohwan me Pohnpei Task Force sohte kak dihpwkihda kosonned wet, pwe kosonned wet saikinte mie de saik wiawihda rahn me repatriation wiawi, ni June 10 lel 12, 2022. 4,000 nempe 25 lel 94 patohwan me irail me pahn kadip kan kauwehla pwungen aramas isiakan emen ni arail sohte men kaunopada MMA de Misco Beach, oh elehieng ekei irail me seiloak kolongodo kan arail patoh wasa soansuwed nan EMU de China Star Hotel, oh sang ni arail kareireiehla rahn en quarantine sang rahn limau ong rahn isuh. 4,000 wet kose me chairperson en Pohnpei Task Force wiadahr mwekid sapwung ieu ni ah sohte wia mehkot lao lel June 8, 2022, rahnte siluh mwohn repatriation, ahpw kapidelong pekipek en kapwandala repatriation flight en ni June 10 lel 12. Mwoalen kopwung sohte diar kadehde pwung me uhwong kadip wet oh patohwan kasalehda me Pohnpei Task Force sohte patohwan me mie aramas me pahn kadiarekda positive nan MMA lao koasoia wiawi ni June 8. Mwoalen kopwung pil patohwan me dahme sansal nan Quarantine Standard Operating Procedures, SOP, de koasoandi kan me pidada mwomwen oh wiepen apwalipen nan wasahn quarantine de aramas akan me kin ketilong de patohlong loale, iei Pohnpei State Medical Team me tungoalenki pwung de manaman en koasoanehdi uwen reirei en rahn en quarantine me konehng Pohnpei. Duwen me sansal nan criminal case nempe 2022-502, sohte 4,000 nempe 95 lel 118. Ahpw mie 4,000 nempe 119. Oh 4,000 wet patohwan me chairperson en Pohnpei Task Force pil kauwehla kosonned me kainapwih emen en irehdi public official de weliepen ohpis men en wia tungoal pwukoa. 4,000 wet kose me chairperson en task force dihpwkihda dihp wet sang ni ah kaweidki manager de sounapwalih palien kamwakeldahn wasahn quarantine ren dehr kamwakele wasa kiset mwohn repatriation flight ah peidi. Ahpw mwoalen kopwung patohwan me mwekid wet sohte wia dihp ieu pwehki manager men kaidehn public official men, ahpw tohndoadoahk en Pohnpei State Government men me patoh pahn apwalipen Norlin Oliver Diorio. 4,000 nempe 120 lel 223 patohwan me irail men pahn kadip kan sohte idawehn quarantine SOP. Mwoalen kopwung patohwan me ire koasoapwurupwur pwe nan 4,000 pwukat kose me Pohnpei Task Force koasoandi quarantine kan sohte itar. A nan 4,000 nempe ehu lel 94, uhd kose me Pohnpei Task Force koasoandi quarantine kan nohn kehlail ni arail kapatahieng rahn riau. Sang dahme kadirekda nan public policy de kosonned kan oh pil nan SOP, mwoalen kopwung patohwan me sohte probable cause de mehn kadehde me mie dihp irail me pahn kadek kan wiahda. Iei pingiping de sohte ehupene wet me elehda irail mehlel men me sansalehr ar irail kihsang arail tungoal saledek. Pwehn kalipwa dahme sansalehr, kaidehn kopwung me wiawi ahpw karongorongen nanpwungen FSM oh Pohnpei COVID-19 Emergency Task Force me tepda ni September 7, 2022, oh keimwseklahn ni March 2 en pahr 2023. Oh mwurin patoh koaros eh wiawiher, mwoalen kopwung en FSM patohwan kasalehda me kedipidip koaros me uhwong irail mehn pahn kadek kan koasoaralahr oh kedipidip pwukat sohte kak pwurehng patohlong nan mwoalen kopwung. De ni patohwan wai, all charges dismissed with prejudice. Ansou me I wia acting governor, kepina oh lieutenant governor koaros ketiket Hawaii pwehki luhmwuhmw. I pil maintain oh e dehr pil pwurehng wiawi soahng. Ma e pahn require police kan en kasukuhl, a en kasukuhl. Pwe kitail dehr pwurehng wia me pwe e mwomwohdiso, kahrehda kitail mwein media nan Pacific et pwon alehdi nuhso. Pil pakapakairki likamwete, lepelepen, ia, criminal case ieu wiawi mwo against tohndoadoahk en Pohnpei State. Mwo e likamw re wie pakapakair mwomwen me case en ekehr. Pwe Pohnpei State se awiawi sohte iang wiahda nuhs. Pwehki e kesempwal dahme ke pahn keinahki me aramas wia. Ke dehr kauwehla eden aramas. A mwurin re pakapakairki likamw case en ekehr se guilty-er. Ma pil police de Department of Justice peki mahk, de irail pil kasalehda me re pahn kasukuhlih neirail police kan me re sohte konehng ren arrest kepina men without the arrest warrant. I pahn pil nsenamwahuki mwo. I kapingkihong tohn wehin Pohnpei pwehki kitail sohte ahneki, iang ahneki madamadau en kamasak de sarilemei. Pwe ma kitail pahn wia soangen mwomwo, uhdahn Pohnpei kak lelehng kahpwal. Kitail pahn kasik ma national government pahn sohte wekid soangen mwomwen wiepen doadoahko, a re pahn lelohng mwuhr. Pwe ansou me police pokota lihkite, police en Pohnpei pil kakete pil kohn neirail kesik oh pil uhwong irail de pil tohn wehi pahn, a ia mwomwe. Pwe FSM national government e wia kisehn kisin wasa kis nan pwelen Pohnpei State. Re pahn tang nan pwelen Pohnpei, tangala kisin wasa kis me dot nan Pohnpei State. Ia mwomwe re pahn pwediesang Pohnpei State, kitail ahneki pwung pwe Pohnpei State, wasa koaros likin FSM national government pwehn me ihmw kan kokouda ie. Mwo, I men patohwan ma kitail pahn sohte koasoanehdi, eri e kakete wiawi mwuhr ma pil suwed sang. Dahme wiawiong kiht, en dehr wiawiong ekei. Dahme wiawiong kiht, en ididi wasa. Kitail en make sure me irail akan pahn uhd apwalih doadoahk kan, doadoahk en mehn government mwurin met, patohla, ren dehr perki arail doadoahk, ren doadoahk wei ni arail koapworopworki me doadoahk kan koaros me re wia, re sohte pahn ale kalokepe pwehki doadoahk mwahu me re wia. Ni oaralap, Pohnpei COVID-19 Emergency Task Force nantihong papah tohn wehin Pohnpei ni wahn kak koaros ni arail nantihong daur oh idawehn kosonned kan oh koasoandi kan ong wiepen apwalih oh pere tohn wehi sang kepin salehde soumwahu COVID-19. Pwehn pwurehng sansal mwahu, mwoalen kopwung ileile en FSM karongehier kadipidip kan oh patohwan tenekihda me sohte kosonned Pohnpei Task Force kauwehla. Iei me tohto pen sapwellimatail rongen rahnwet. Ma komw kupwurkihte soangen program de kasansaladahn rong me duwehte met, a komw kupwur kalahngan like oh share video wet, subscribe-ong VCCH YouTube channel, Follow V6AH Facebook page, oh pil peipeilong V6AH AM radio, 1449, FM radio, 88.3, oh pil FSMTC cable TV channel 22, pwe komwi en kak mwahngih de patohwan rohng kapw akan me pahn patohda mwurin met. Kalahngan oh kaselehlie.